Заказать в Эстонии, возможно, бумажный вариант. Подписку, да. Подписка есть у нас, Олег, здесь или нет? Вы как, курсы? Есть подписка, есть. Давайте. Вот, чего за подписка? Ну, принеси сюда. Ну, давайте лучше печатать здесь. Не трет получать. Tegelikult on nii, et Novaja Gazeta trükitakse Venemaal umbes 2500, aga tellimisega on Venema sees väga suuri raskusi. Ja mitte sellepärast, et kirjakandja Petskin oleks kõiges süüdi, vaid on ka suhteliselt otseselt öeldud, et see ei jõua tellimine lihtsalt Venemaal, kus oleks vahest. See saab tegelikult erinevatest Venema osast, aga... Indrek, ma muidugi kutsusin siia sellepärast, et me räägiksime tivakene Eesti putinismist ja muu hulgas ka sinu üleskutsest, kui kõrgi seda alges, et nüüd on aega hakata vabatahtlike kirja panema. Aga ma arvan, et praegu räägi hoopis Marko tegelikult, kuna me lõpetasime Novega Sieta just eelmine nädal saadud auhinna, siis sa võiksid natukene analüüsida mõjujõudu, mis ja kas ja kuidas seda on. Ma olen sa selle tagad vilistu. Tere õhtus ka minu poolt, et Nova Gazeta on minu jaoks väga oluline ajaleht olnud viimased peaaegu 17 aastat. Väiksema või suurema vahega ma olen seda ajaleht lugenud ja jälginud nii ajalehes ilmuvaid lugusid kui nende ajakirjalike tegemisi. Ja kui mina olin 94. kuni 97. aastani Postimehe korrespondendiks Moskvas, siis Nova Gazeta toonane, mis hakkas nagu siin Sergei ütles, hakkas ilmuma 93. aastast, oli üks kindlasti nendest väljaannetest, mida ma jälgisin, et paremini aru saada, mis siis Venemaal toimub. Küll aga tolle ajal 90. keskpaigas tundusid minu kolleegid Nova Gazetast nagu minu kolleegid Postimehest, et ma ei näinud väga olulist vahet, tõsi ajakirjandus nii-öelda stiilil ja põhimõtetel või õigemini, jah, stilistikal rohkem on Eestil ja ka läänemaailmine ja Venemaal päris suur vahe, et kui te tänagi vaatate Nova Gazeta artikleid, siis te näete, et need on pikad arutlevad lood, mida võib-olla teine kord meie täna Eestis, millest puudust tunneme. Aga väga selgelt on Nova Gazeta roll ja tema on säilinud väga kindlad põhimõtted ajakirjandus eetikale ja vabadusele, eriti viimasel 10 aastal. Et tingimustes, kui viimase 10 aasta jooksul on Venemaal hukkunud 22 ajakirjaniku ja viimasel aastal, eelmisel aastal tapeti 5 ajakirjaniku, siis nende hulgas muidugi, nende 22 hulgas on ka minu mälu või peta siis vähemalt 3 Nova Gazeta ajakirjaniku ja loomulikult endult rohkem, jah, aga ma olen meeles pidanud 3, et Anna Politkovska, et juba Jõukku Kalle mainis 2006. aastal tapetud nende lugude eest, mida ta kirjutas peaselikult Tšetšeeniast ja Põhja-Kaukaasiast. 2003. aastal näiteks väga kahtlastel asjaoludel tõenäoliselt mürgitati Jüri Sekotšihin, kes tegelikult viis läbi majakorralduslikku uurimust nende kortermajade õhkulaskmise üle, mis pandi toime 99. aastal. Ja nagu Jukka Kalle mainisin, et ajakirjanike veel, kes on oma töö ja tõjavõtsingute töötu elu kaotanud, et Venema on täna kahjuks üks nendest riikidest maailmas, vist kui me mälu peta siis esikolmikus, kus on ajakirjaniku töö kõige ohtlikum. Alles siin mõned päevad tagasi CNN näitas oma uudiste kanalil ka ühe Himkiselava ajakirjaniku saatust, kes tänaseks on kaotanud pool oma ajust ja ühe jala selle tõttu, et ta julges kirjutada kohalikus ajalehes Himki kohalike võimude korruptsioonist. Et selles suhtes mul on väga meel, et esiteks Sergei, kes on minu jaoks väga legendaarne ajakirjandustegelane Venemaal, ta on olnud aktiivne juba 80. aastate lõpust ja minu arusaamist mööda on ta kogu aeg jälginud ühte ja väga selgelt põhimõtet ajakirjandust tehes ja ajakirjandus väljanet juhtides. Ja seetõttu on äärmiselt oluline, et see meie arusaamine nii Venemaal toimuvast kui ka sellest, kuidas Venemaal endal või Venemaal endal ajakirjanikud tegelikult siis sündmusi kirjeldavad, pole sugugi nii ühene
kui võiks võibolla näiteks nende ametlike ja kontrollitavate telekanalite kaudu aru saada. Ja isenesest ju tiraaž 200 üle 200 000 on oluliselt suurem kui mitmed teised ajalehed, mida võibolla ka Eestis teatakse, nagu näiteks nii see Vissima, Gazeta või Kommersant. Nii et selle tõttu on äärmiselt oleks väga soovitav, kui Nova ja Gazeta saaks oma juure tallega ja oma lugejaid laiendada ka Eestis. Ja, Indrek, me rääkisime enne Eesti suunavustundinismist, aga tuleb tule meelde sinu projekti, kui mäletate, kui algas Vene Gruusia sõda, siis sa tegid, et tuleb üles, kui sa nüüd hakkame vabatahtlik registreerima. Esiteks ma vastan Marko üleskutsele ja kordan oma lubadust hakata oma ja kasieta tellijaks. Aga ma saan aru, et oli korraldab selle minule. Ma lugesin täna hommikul seda raamatut, mitte väga põhjalikult, nagu korde kohus, aga natukene. Ja mulle ei meelde, ma nüüd ei eksi, et siis Julia Latõõnina ühes artiklis oli selline mõttekäik, et aga lääs ei tee mitte midagi, lääneriigid ja kodanikud tahavad telekat vaadata ja õlut juua. Ja nad on arvinud, et kõike saab raha eest. Ja kui 2008. aastal algas siis Pekingi olümpiamängude avatseremooniaga paralleelselt relvastatud konflikt, siis kolme päeva jooksul avastasin ma, et Eesti on tõepoolest lääne riik. Ja kuidas see oli, sellest ma nüüd räägin teile umbes 2 ja 3 minutit, sest te tulite ju kinno ja kohtume Nova ja Gazetaga. Mitte siia igasuguste veteranide mälestusi kuulub. Ühesõnaga tegin mina 10. augustil ettepaneku, et võiks vabatahtlike kirja panna, sest vabatahtlike minek Gruusia valitsuse poolele oleks väga tähtis signaal mitte ainult grusiinidele. Mul oli seda kirjutades meeles minu enda vanaema jutt, kes ütles, et ta koolitüdrukuna mäletab, kuidas soomlased tulid vabadussõtta. Ja milline kergendus see oli. Mis siis, et soomlasi oli vähe ja esialgu tundus, et nendegi saabumine ei aita mitte midagi. Teiseks ma arvasin, et see teeb midagi ka meie enda heaks. Et me ei ole ükskõiksed ja ei mõtle nii, et aga meie saime siia päästeparvele ja nüüd kui teised hakkavad ronima, siis me ei aita neid, mis siis kui külmudud nende käed võivad olla. Ja sain kahesuguseid reaktsioone, kõikvalt kodanikelt. Siin me siis sellised, et väga hea mõte, muidugi nii peabki tegema, hakkame seda asja organiseerima ja korraldama. Sain ka teistuguseid, citeerin, täna hommikul vaatasin arhiivist ülearvutist. Ma ei printid seda välja, see oleks liiga pikk olnud kõik. Aga tsitaat oli selline, et teie pärast meie pere liisinguga ostetud maja pommitab Putin nüüd puruks, sest teie ärplete siin Venemaaga ja kogu meie elu on läbi. Nii et reaktsioonid olid seinast seina nagu demokraatlikus riigis ikka. Ka riigi valitsusele oli see probleemiks, sest et kuigi president Ilves ja kaitseministeerium said asjast väga hästi aru ja väljendusid ka pressile täiesti adekvaatselt, et demokraatikus ja vabas riigis kodanikud teevad seda, mida tahavad ja valitsuse positsioonid on meil need. Siis välisministeerium kahjuks, mis nagu te teate, on pikki aastaid ilma juhita, nad ainult oma päi. Välisministeerium kahjuks ei olnud adekvaatne selles, et küsida kas või minu või teiste inimeste käest, keda nad kõik tunnevad, et mida te seal teete, mida te organiseerite, asus meid laksima sulle tuntud ajale ja postimees vahendusel, süüdistades meid vastutustundetus militarismis, provokatsioonis, mida välisajakirjandus võib ära kasutada. Ja see oli imelik, sest et ma olen kogu aeg mõelnud, et diplomaadid ongi selleks, nagu sa palka saama seatud, et kui välisajakirjandus midagi ära kasutab, siis nad korrigeerivad seda või kui nad on targad, siis nad ennetavad seda. Ja kui me kujutame ette näiteks praegu Iisraeli saadikuid Türgis, Prantsusmaal,
ja kus iganes ja kuidas neil kuued tolvavad diplomaatilises mõttes, siis see käib nende palga sisse, et nad ei süüdista selles oma riigi kodanike, kes midagi teevad. Nii siis lõpuks oli niimoodi, et Eesti Välisministeerium suutis minu hea sõbra Harri Tiido isikus ja Mati Maasika käe läbi, ka minu hea sõber, blokeerida 48 tundi seda, mida oli vaja. Ja mida tegelikult oli vaja, et meie inimesed, kes vabatahtlikult olid valmis sinna minema, annaksid kas või selle minimaalse signaali, et mitte NATO ainult ei jälgi ja ei aruta ja kui august läbi saab, siis tuleb puhkustelt tagasi ja võtab vastu resolutsiooni. Vaid näeb, et mingi liikmesriigi kodanikel on selles küsimuses positsioon ja me arutame seda. Ja nagu te teate, see lugu lõppes kõik väga õnnelikult. Välisminister Paet külastas ka Gruusiat, nägi, mis koha peal toimub, ütles meestele aitäh ja naistele ka, kes seal olid. Ja nii see lugu tol korral lõppes. Aga ma arvan, et see on kõnekas lugu just nimelt sellepärast, et ikkagi väga paljud meie seast oleks pigem valmis sõpra mitte aitama ja tema põlevat maja pigem siis mõtlema selles kontekstis, aga kui sealt midagi järgi jääb, äkki ma saan selle endale kuidagi majapidamisse. Et igal juhul ärme lähe appi, äkki see kuidagi kisame kaigast. Ja siit ma jõuangi nüüd viimase minuti juurde, et putinismist Eestis. Nagu me teame, meil on väga mõjukas elanikkonna osa, kes armastab võimuvertikaali. Ja meil pole siin antud koosseisus mõtet väga seletada, et mis see on. Nad lihtsalt armastavad seda ja nad leiavad, et see ongi nagu õige riigijuhtimise vorm. Paradoksaalsel kombel on meil kuidagi õnnestunud niisugune imelik maadlusõte, et mida rohkem Keskerakond seda võimuvertikaali ehitab ja peamiselt ta ehitab ju seda siin Tallinna linnas, seda rohkem või seda vähemaks läheb nagu tegelikult seda tüüpi provokatsiooni võimalus nagu Lõuna-Osseetias juhtus. Ja ma arvan, et kui kõik läheb hästi ja tõusvas joones või rahulikult, siis 50 aasta pärast me paneme Keskerakonnale mälestuskivi selle teene eest, et ta on tahtmatult vähendanud Eestis provokatsioonide võimalust. Tahtmatult ma kriipsutaksin alla, sest ma ei ole kindel, et ta oma mõtetes seda tahab, sest teda huvitab võimuvertikaal ja sinna vertikaali otsakese juurde rodimine on olulisem kui kõik muu, olgu selleks emakeelne kultuurielu pealinnas või mis tahes emanad tehingud raud, maantee ja veeteedel. Aga rohkem ma küll täna ei räägiks, sest ma ütleks, et viimased aus, et minu õnnestus tänu Euroopa parlamendis töötavale Heidi Haudalale seda filmi näha. Heidi Haudala kutsus filmi tegijat filmi näitama sinna. Ja ma arvan, et see on hea film ja väärib igati vaatamist. Ja kui te pahaks ei pane, siis ma täna täna teist korda ei vaata. Mõni teine kord. See film ja selle filmi autor olid muuses Eestis ka siin mõni kuu tagasi. Andrei Nekrasov viibis, siin on kahjuks Artises oli see suhteliselt kinnine üritus ja seal oli tugev 20 inimest seda vaatama. See oli suhteliselt mõtetu kogu. ETV muuses tegeleb praegu sellega, et seda kunagi mingis hämaras tulevikus näidata ka siis riigitelevisioonis. Ma hoian nende täiesti arusaamatule hanketoimetusel igal juhul selles plaanis pöialt. Aga enne kui filmi hakkame vaatama, siis mina usun, et Sergeile kõigepealt täna Markole ja sullegi, et Noojaga siia, et ehk ma loodan, on mitte ainult edaspidi Eestis rohkem näha. Siin on Eesti grusiinid saatkonna läbi väga huvitunud, et see sama raamat võiks sattuda ka gruusia keelde, mille kohta Noojaga seda inimesed, kes neid keelab.
nemad sellest raha ei taha, mis on väga mõistlik ja kolleegile ka võib olla siin väikene näpunäide, et tegelikult ka kohalikud venelased, venekeelsed inimesed siin Eestis võiksid seda lugeda venekeeles, nii et eks me siis katsu selleks mingi võimaluse luua. Aga kuna siin saalis on ka inimesed Gruusia saatkonnast, siis ma tahaksin küll siin teile kinkida midagi sellist, mida neil ei ole, see on Eesti veina. Aga tuli nüüd on see pažaust. Tegite. Это эстонское вино. Такого у вас не бывает. Вы делать не умеете. Это ближе. Постараемся сделать selleks need ärgu kõige. Tere kampades siit, ajakirjalikud ja muud tegelased. Juba palkroks. Hei või, legendaarne ja tessi juhti. Vam tože estonske vino. Ja nüüd seda. Vali. Oh, spiva. На Хелью 13, 17 часов, я правильно понимаю? Да, да. Там будут работы, вот в частности, я. Вот, и еще самого легендарного одессита. Ты что это? Все возьми. Сенга Минги сядка. Спасибо. Я Сальмина, но ты сам. Пока кейки вы скалады, коллеги, кейма панна, я мы ядкак, здесь Кескус Митси новая газета, говорит, с фильмика. Айта.